Билигин холобура хорҕор көрөр бэйэҕит өйдөөн көрүөхтээххит хараҕы харах тугун онно кыламаннара хороҕор маннык тэбэ сатар буолар били халыбырыыр наһаа күүскэ кылыйа сатар буолан сэ манна арыйама ону бэйэҕит көрүөхтээххит төһөннөн халбырыы сытар хоччоннон киһи ылыйбыт депрессивный состояниеҕа сылдьар диэн ол иһин спокойно бу үс тарбахпытынан бу аха ылабыт уонна бу хараҕын үрдүөр уурар уурбат уурабыт көннөрү күүскэ баттаабаппыт көннөрү уурабыт ол уурдахпытына Аһаа, бу кини хараҕа хамныыра, хараҕын яблоката хамныыра, кылымана хамныыра көстөр уонна бу манна бу иһирэйин билигин өйдөөн көрөөрүҥ эрэ аа-дьу бэйэтэ ону ыһыктар. Холобура, киһи этин-сиинин, иэйээнин чувствуйдаан олорбут син биир барытын Манна бу тутан олордоххута хайдах эрэ кини халгыны эһэтини маннык тардар курдук гынар. Маннык тардар курдук гынар чувствуйдаатыгыт, биллигит, өйдөөтүгүт даҕаны бэйэҕит эмиэ вдох-выдох оҥороҕут. Уонна эмиэ кини туруктан тахсаҕыт. Бу турук резонанс диэн ааттаныллар, ол аата кини туругун эһиги чувствуйдуугут диэн. Ити эһиги бэйэҕит чувствуйаҕыт буолбатах, бу кини туругун чувствуйдуугут. Ол иһин бу маннык тардан ылар. Ол эбэтэр кини кинини кытта биир салгыҥҥа ситимнэнэҕит. Вдох-выдох оҥор. Муннугунан салгыны ыл, киэҥник ыл уонна айаххынан трубканы үрэр курдук таһаар. Итинник гыннаҕына бу илииҥ ууран турарын сымныыр. Ол сымнаатаҕына эн бэйэҥ эмиэ этин-сиинин сымныыр уонна бу ман бу бу көрөрө бу маннык бу үтүллэр курдук дии. Уонна бу өссө биирдэ вдох-выдох оҥороро бу бу һымнаата бу манна һымнаатаҕына ол аата эйигин ыытар. Аха. Аха. Вдох-выдох. Онтон муннун переносицатыттан иэдэһин аннынан манан маннык гынар. Бу улахан икки тарбахпытынан. Бу. Бу аннык гынныбыт. Кулгааҕар дылы кэлэбит. Үстэ эмиэ. Ол кэннэ вдох-выдох оҥоттордум.